บ่าจะเปรียบสู้ปริจมัดสาจิตไม่มาดองติดบ่าสมเมตตาคันเตพิโตบาทอัมบาญาไม่นี่คือดัดอินเทอร์เน็ตสมปริจมัดแชร์วิดีโอนี่สาจิตไม่แต่การปริจมัดยืนต่างอักนี้นำไปโจรมตุสนาบรรทออกบ่าเฮ้ยฉันอันบางไม่นี่คือยืมชินโจลมันโตแต่มาดองเถอะบ่าดำไปกับเอาขาดเปลหายประเทศมันในจำนวนประเทศอันบอดตีมวยในจำนวนประเทศอันบอดตีมวยได้สาแต่ขยมเลือกยกประเทศอันบอดตีปีหนึ่งตีใบหมกมุนแล้วนี่ยืมดีเจมาดองติดบ่าประเทศมันเชียร์อันบางมวยช่วยผมบุญหลังวันบ่าอันบางไม่ประเทศมันยืมตามดานตุสนามมวยช่วยผมบุญหายยกประเทศมันยืมมวยช่วยผมบุญตลอดหมดไอ้บ้านจะรันจริงมั้งรัวนี้คือดังใบจีดมีตะพุ่มกัมพูชียืงต่างออกนี่แบบเช่นดิมันแมนที่การนิจย์ดังใบแต่ไอ้ลือสำเร็จที่คือนิจย์ดังใบประเทศจีดกัมพูชียืงดังใบประโยชน์ประชาชนกัมพูชียืงขยมทวีนี้คือมันแมนดังใบประโยชน์มนุษย์มวยกระดับตุ้ดมีในท้าหรืออังสำหรับไต้ปุ่นเนี่ยมีนตีมาประจิมันแล้วยืงมันโตสรบใส่กระไดมกวิ่งมันชินโจลตัวมันโตขยมโตพิกลายเรื่องบาอามมเรื่องจันจะจินจิบุญประเภทปรังประเภทมาเนี่ยประเภทตีมวยคือจันวินิจนะประเภทตีปีคือจันเตสิชอประเภทตีมวยในประเภทตีปีนี้คือละออกจันมกสรบขมาอยู่เฮ้ยวิ่งมันแมนมกเกียงสิ่งมีในทางมันแมนมกบอตีตังเตมกกินใบยุบบุญยุบมวยสับปะดาบ้าสั้นจะจันเตสจ้อกี่มกสระขมายกี่มันชุบปุ๊บตัวกับปงสาวสระไงกี่อาจตัวเนี่ยซีมริบมุสับปะดากับปงสาวมุสับปะดากับโปดมุสับปะดาก็กงมุสับปะดารถตะนักกีรีมุสับปะดามักไฮละมอมมักไฮปีไฮละมอมมักไอชุบทัวการนั้นกี่ตลับจะสระวิ่งหายยืมบ้านพอลจำเป็นอันนั้นตีปีตีใบคือกรรมก่อโดยที่ขยมบ้านใหญ่ยังบ้านมันตีบุญคือจันสำรามเมียนฉลังคือประชิดจนจันรบเลี้ยนเนี่ยได้อดการเงินเฟ้อได้ปอบบ้าได้ปุ่นนั่งคือนักขนมประเทศเกนั่งมีดบัตรอดการเงินเฟ้อเตรียมจูนมาสระขมายจันประเภทที่ปั้มประจิมัดสำคัญโทนี่อ่านคือจึงเอาชมพูทัดจันกับดาวจันกับดาวนี่คือจีจันได้เมียนละกันนะจีเนรกซีคนไต้อดกรุบจับปุ่นกูจินเนอร์โรซี่ปราวตีพซางงงเงินหายโจลจัดโรซี่จมวยน้ำมันไตรปกหรือลุยฉันได้กิมกตรมตรึงกูจิตูเต้าเกอพิวัตพอลประยาวสำหรับประเทศสำหรับกรมพลเกนึงสำหรับประชาชนกัมพูชีด้วยจีโรงจักไอเซนเซนปัตย์ฉันได้เมื่อวินิจตามแบบของปืนปกลุยกับดาวคือมาลุกบังมาลุกสมดมาติงสักมาบักลานคอหมอบักลานโนบอกบักลานรถหายจันประเภทนี้บ้าฟิลิปเดอร์มังคือกบปงแต่มีวัตถุมีในขนมปฏิกรรมชีสอบไงอะไรไงนี่ปริจมิตยืงบานคือเงาอีมาเนี่ยนึกกรงกับปงเศร้ามีนจะเอิ้นกันไล่แต่ปีกันไล่เซนติดได้ยืมบ้านดังได้กี่บังฮอกเป็นเฟซบุ๊กเนี่ยก็เคยจันบันโตลุกสมดได้กี่เอาชมุทะอักผีวัดหายก้าได้จันลุกสมดนั่นก็สัตตะลานเตียหินตะกาปีกี่ปราสัตตะลานอักแกะในนี้มีสายอักแกะเป็นจีกาอันนี้ในกองกาปีกิมีนเสนาโต้เวรเสนาโต้เวรเสนาทอมิงเตอร์มันเนี่ยโอปริคันปรินุปปราศตะลานตีหินอะไรยังดักสำนูสู่ทางตาตีหินกองยุทธปุลไคมระภูมินในประเทศจักรกัมพูชีเนี่ยตรึบานจันเนปราประหรือก็ขมายเนปราประบ่าตรึบานจันปราประมีในท่าจันบัญชีมีบัญชีการขมายบ้าน
bà chân bình chia mê bình chia cả mai bán bên đây thật chân bình chia để vô rõ thầm một bàn vì pro để vô rõ thầm trái chỉ mê bình chia cả cùng pool bà để vô rõ thầm một trái trời chân bình chia bán hai prai con tốt từ ca pi ca lục đầy ca chạm bằng bật tụ bay chi mình men lục sầm một cỏ đào gì có mình trái prai lan con tốt này và nó không có ai cái chỗ nó về miền bẹp quan này thì mùi thì hiền bom phổi vì ăn bẹp quan này thì mùi thì hiền thế không có ai cái chỗ ta à lấy những xu mới rung chạm cắt đây miền ấy chạm bạch vô lan thì hiền một ca pi rung chạm cắt đây pi để chạm cứ nè à lấy bờ tia chấn sang một tí pet nơi trong phần bình chạm bạch vô lan thì hiền thật đặc xì măng sang cứ bà miền lan thì hiền từ ca pi đây chạm băng ăn được ngay khâu cho bạn bà vì trầm trơ vì ăn vô thì hiền tự bằng thì hai bà thì hiền mực chia nét ca pi chít bồ đà nạp hiệp tập đấy cô ọt tư phương chẳng đại cứ đời xa tay các bọt chít ni bà dông tam bà xa đó có phong phú bà cọp đời cái tệ bản đất rồi bọc ai đã đóng hôn bà này rồi ai đóng hôn bà này có bán bên chân chất bạc còn dây xa chất bạc lại đi thả mình ọt ao ai nét bom ra bỏ ra tiết bom plan chết lời à lấy nẹ bom ra bỏ ra tiết dừng khuyên cho bà hơi à vây đè hôn mà nét này dây chú bố xâm đăng mốc cả nạng bạc xâm khô chết nữa thay vì ớt khơi nè vì khăn ông bà lòng luôn bà ta nó vừa chết bà cả lấy nữa này thay mình chết bà thay vì chết bà vì chết bà chúm tôi nâng đáy là bông bà ôn đáy là thay nhóm tôi xây nó mà tôi bọt hả trâu tay cà rau chô đôi bà tị bà răng nè kì biên dụt từ đế ca áo cạc bò lương bà tì Việt Nam cô mà nì kì krau chô bàn bà tì Khmer bà chìa tập bà tay rương ấy krau chô bà chìa chôn tu tèm bà tì to hoa mần bàn đốt đầy khi nhóm tha dụt từ đế ca cần tìl chìa bà nay mùi nì ca krau chô này mà krau ngục bông sống dương ôm mì lạc tập hiếp đế dương miên ta dô cà tìl ta đế á bà kì thang chăng chì thơ chăng tử hào dương ôm miên lùi thế bà dương ôm cà tìl á dương ôm miên bà tục tức ôm miên ấy nâng cứ thử mách mà dương trâu thơ mách dương bọt chướng cái bọt chướng khéo rồi tao con chấm chấm đất đi nè có bọt chít đòi xa tay bầm rỡ bò rập đi bà crom hôn trầm trâu miệt ấy khó bà tê Campuchia men chia cái lấy mình chỉ đánh đấy chào sở một ý nè chân chập bôn lâu dân mưa chập bôn đó một phương spin kỳ sâu na nơi cục bông tràm một spin một phút spin tơ xả bà nơi prey về nơi nè nhận lương trăm bách miên lan từ hiên na từ đất gì mắng hả trăm bách miên từ hiên na từ cà pía prey chỉ mật mà đấy nịnh dễ ở khay trăng chập bận đi bà lan từ hiên từ cà pía đầy chân cứ khóc chập bập khóc chập bập ti mũi cứ tha ai cái chân bà viết sọc cho bạp ta hỏi mình bạch trăm miên tử hiên miên tử linh miên bây âm mê ná tư cầm nhau anh kia thì khâu chức bạp khâu chức bạp tì bì cứ có bọt chít đòi xa tay dô con tốt tư bầm ra bò ra tì bà dùng tam bà xa rồi bó ai đóng hồn bà này có bọt chít hả miên miên ấy tiết mà con tốt tư bầm ra bò ra tì hả hay bà xân dì viết các chí ca vi đi dô tôn trăm trâu chỉ ca xăng mình ti pet chỉ ca xăng sân tha kia chăm bạch ấy chăm vô lan thì hiền từ cà phê nè anh mình lại kia nè anh mình lại kia miền tây ta nó bị khóc mà tới chăm bạch miền lan thì hiền từ ấy các bọt chít bom ổn bởi vô tam ai đông hơn mà nè chấm nói ni hơi để nhóm trâu ở bom ổn cầu cho đâm bay sầm kro đâm đam vô krong brazil nụ một mình là cái thà đấy, không phải là lúc miền bắt bóng tới na, miền ấy tới lần đầu quên tế vì miền bắt bóng và tế thì việc bắt bóng chi mà cha, phiệp chi mà cha, riêng tới lần đầu phiệp chi mà cha mà quên bắt bóng ta mới chạy tùm ninh dần tha kia, tiền sản nặng làm thay, tham ai tới Việt ban về ăn xong để sốc, anh nói bắt bóng ở miền ấy tiệt, mà nuôi miền lối sốc chất từ lên ở Thái mà, bà trầm trư, mình bắt miền thể hiện, thể chu thể hiện cà phê đi, hai bên thể hiện cà phê chiết cú tại tôi tạm phụng đại mình bắt cầm chào anh kia thì bật thiên được bật tì pì rốt tha bị bào đại nhóm prao tha à nhà thô khmai hôn sản
ban chênh sẽ cái đây thay cá promin pull rock cá pi chân cá promin nè nơi không sẽ cái đây thay cá là bao rót tha bị bả lận cứ vì admin bị promin chom đi còn tai vì bằng cọc nơi bị rơ ăn bụi sạch prejudice บางกันแน่รัฐาภิบาลเปล่าเปี่ยเรื่องอังปุษะเปี่ยนี่คือจ้องกาปีจุนละมึกดาวิสไฟประวัติตีมุ่ยกาปีจุนละมึกตีปีคือประมิ่นจุนจิตขมายประมิ่นจุนจิตขมายจัดวิธีจัดวิธีในการเมื่อเลือกจุนจิตขมายได้ชีมาจากประเทศ ហើយការពីជនល្មើសចិនដោយគេយកពាក្យឬអើងពូជសាសមកបិទបាំងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមែនទេខ្ញុំតបទៅរដ្ឋាភិបាលទៅប្រជាជនខ្មែរសែនចិនស្ទើរពេញប្រទេសបើសិនជាកម្ពុជា ประชิดจนขมายหรืออังปุษะให้ได้บานจีนอพนิสัยฉันเนี่ยเราอย่าจะบ้าบ้าสั้นจีกัมปุจีประชิดจนขมายหรืออังปุษะอเมกก็โจลฉันนำฉันมนุษย์ชกดาวเลยเนี่ยอเมกกูมีนแสนกระบาดตะจรายบ้านในใจอย่างปีบองโอนขยมบองโอนขยมกรวนแต่มีนพัดได้มีนปปุน จวบสายสลายจันนึงจิตเปียกระดาษบ่ายขยมโซนราจีเนอร์อังปุษะขยมอดมีนบองทลายปองทลายอดมีนปูมีนเจียกสายเจ้าจันดิเฮ้ยบ่ประชิดจนกัมพูชีหรืออังปุษะก็ประชิดจนกัมพูชีอดมีนจวบสายสลายจันเฮ้ยสายจันตื่นแต่ตูเตียมประเทศได้ปนท้ายประชิดจนเกออังปุษะเต้ ส่งกรมกาปีจุนละมือดาวิลิปปัวคณะปะปิจิจุนนัตติเซนจำเนียนคังลิปปัวอันนั้นโตนิเบลจำเนียนคังลิปปัวปราวเปียอภิวัตมุยดับใบบุพพลานจิตลุกจิตปุจิตลุกปราวเปียสันติพิษดับใบกลมริมจักเกดักกบปราวเปียหรืออังปุษะดับใบประมิ่น กำจัดเนี่ยแน่ได้โรงครูโดยสาแต่อุกตกรรมโดยสาแต่ตุงเวอร์ปริบไซหรือเปล่าจันสำรามจันนี่ขยมเลือกจันขยมกองตัวจันวินิยุกนั่งจันเตสิจอยวนกบาลได้วินิยุกนั่งเตสิจอปนตายมกบอตีตังมกนั่งดังการเงินขมายเธอเนื้อเบิกขยมจะไหวใครกับปงสาวเบิกขยมในยุโรปนั่นไตร ขยมรื้อต่ออ้ออัดขยมอัดปลากำลังปลีไปอําตะเฮียนเติมบันดึงขมายดิอัดขยมอัดปลาเอ็กซ์คาลิเตอร์กับอากาศดบใส่อัตตะตัวชูเตี้ยขมายดิขยมปลากระดบใส่อัตตะตัวชูหางจันให้ได้บรรทัดจันเวียนแม่นได้วินิจฉัยอะไรยังสู้จันประเภทหน้าได้มีนสุดบางกะจีบกันมาสรุปขมายดูจีบบางหางสไลโคดสมตุบสมตุบบางจะล้อมหมดหางเปชชา โดยจีบางหางกับติวโดยจีบางหางปริ้นรูปโดยจีบางหางลุ่สบายจึงเฮายังสู้ทางนึงจนจีดนึงเวียนไปขมายปิ่นกาเมาว่านั่งกางเงี้ยเดี๋ยวบอกขมายแต่เลือกเล่นแต่จีเนวีนโยกต้นทงทงบ่เหมือนลุ่ถุเรนบ่เหมือนลุ่ก็อ้าวบ่เหมือนลุ่สบายจึงอันนั้นคือเหมือนแมนจีกาวีนโยกตีวีหมดระดับการเงี้ยเต้าชู้เจ้าต่าง ยัยจังที่ไหนเออตัวเรื่องอังปุษะอัดเต้เจ้าอันยังชูขมายอยู่อันนั้นเรื่องอังใส่จับยัยตาในกระโปรงเสาประมาณปีนี้ดักกบยงโกนยงใส่เลือกรูปสมบัตินึงกระเตะประดับหนุ่มอันนั้นเรื่องอังใส่อันนั้นมันเรื่องอังปุษะอันนั้นมันเรื่องกระบอกจีดตัวนั้นจีดขมายคลุ้นไอ้ใบตัวจะจับจอมดักกบตัวชูเตะให้เจ้าจันได้เข้าฉบับเต้บ่าวขยมจีนในยุโรปมันไตรนะขยมชูเจ้าต่าง ขยมใจแม่นขยมชูเจ้าต่างเลือกเล่นแต่สันทากี้
Krom hôn, bên nơi chạy cám, đây chỉ nạ vì nó dốc tốn bật bật cọt. Hơi chập xua thay này ai miên ấy, một bẹp phạ khô mô, một bẹp phạ nô bò, một bẹp phạ rốt ấy. Bà ơi dương chặt vì thiên là ca. À chân xâm ràng nơi krom của phong sáu nâng nè. Sự tha kia nâng vì ọt tâm mềm bà nước đây phong, vì chả ơn hù. Bị bố, krom của phong sáu mà bây giờ mình. Mình nụ, mình mến tư tái riêng rõ ngày tê, mà nụ tư tái phiêu xâm ràng, sao à tất nâng phiêu bọn tiên. À lời dừng kết mơ. Bà bọn tiên ọt mà nụ tâu xót. Đôi chị bọn phụ chống nè. Đôi chị bọn ông tuốc nè. Ọt miên mà nụ tâu xót. Ta khá nhóng tâu xâm tâm mà nè ánh. Rô xâm tha kia đê tâm mình bàn phòng. Cho bà tùm rõ mà nụ tâu. Ta đê nè nè kết tiên. Nà nốt rõ tà nà nâng khám ai ông cổ. À nâng mình kết tiên. Chân dừng dô kết tiên ta đê tâu gọi miên khói đài. Tại dô kết tâu ở trần. Rọc quân rọc mơ nè. Giúp tình yêu ca kết tiên. Chẳng bàn chỉ dương đặc dụng nụ tờ vinh. Tha ta khám ai rưỡi ơn cung sạc trọng nà. Bởi khám ai sáng chân tu tiên bởi tí nè. Bởi khám ai chôn chân ám chân nè. Bởi khám ai sáng cái báo tức nè. Bởi mà nẹ sân tầm miên xa xa lai bóng phá ôn. Bởi khá nhóm khám ai ảnh cô sắp. Bởi ta khá nhóm phá ôn, khá nhóm bù, khá nhóm mình, khá nhóm sạch nhiệt. Bởi nè. Ca bởi đây ca bởi bún chuộc xa xa lai chào chân mà cơ cục. Bọn phụ ôn khá nhóm mất chuộc khá nìa khá lạc cái hào xe anh ta khá nhóm đăng thế khá nhóm bù mình ôm mà tặng ngọc khá nhóm chết thế. Mà đây khá nhóm rửa ăn cụt xa. Hay đây khá mai tặng ngọc nìa rửa ăn cụt xa. Công dọc bị rửa ăn cụt xa nâng. Đang bấy chín lê. Tớ prá bó lì tớ hiên tớ cầm chặt kê. Bá này anh tha chế ca rửa ăn cụt xa. Cho ảm rách bị chun khá mai mà quên. Cho thay. Nè, nè, bà chân chuyệt khả mai hẹt ấy bàn chì mình thơ sẽ kể đây thay lãnh cá tớ rọt thay bị bào bà răng bà chăng thơ tớ rọt thay bị bào thay bà chăng thật thay rửa ơn phụ sạc đôi chì thay chắp bà chun bùn lọc khả mai chắp đôi thông xâm rám nếu bói bài cao bì bà mang chăng nằm muốn hai à lâu nì bần to chắp đặc cục ám ích của thay rửa ơn phụ sạc bánh chạy ở chân bà rồ viên ca ca bì chít cục cồng bà tế nâng ca rửa ơn phụ sạc khả mai ọ miên rửa ơn phụ sạc thì bởi khám ai rưỡi ăn bụi xa mến xem chân tu tiên bà tì đi à nên khi nhóm tốt tới cả nạc bạc bà chi chôn vinh cũng thua dục lệ bông ôn á bông ôn nè khá khi nhóm khuyên fresh new rưỡi của bộ đồ miên xe xe xài mà nên tì xe nâng lại bình thường kịp xài thả ô ôi rọt thà bị bá trên dưới cái đây thả lãnh cá chẳng bị thiên này cả khi nhóm bàn ăn sẽ cái đây thả lãnh cá rồi bỏ rọt thà bị bá lưng cứ miên ạch tình này tại bây cốt bây giờ mình. Ảch tình này tí mũi đọc xa. Ảch tình này tí mũi cứ đọc xa. Thạc luôn cầm bông tại bàn nâng bóng bình. Hay xong thì dạ thà nâng chặt cho thiên này cả. Ảch nâng đọc xa. Dây dù hơi. Chạy xa đây anh về ọt miên. Nên ạch tình này tí bí cứ bà miên chân chịt khám ai khá nị anh. Đòi bà bị bà chăng nâng ca rưỡi ơn bụt sạch. Hãy nhóm bán bỏ xa rai hơi. Nhóm thạc bờ khám ai rưỡi ơn mình mến khám ai xa anh chân tu tiên bà tế tế. Mình nế. Cứ khám ai. Mình mến ta chân tế. Sống bây ta khám ai khá ni ai cả đó. À lâu dân mưa. Sống bây ta khám ai khá ni ai cả đó. Áo thật phương ẩm phương ạ khóc. Bà chìa chún tẹt điêu lùi thật khá ni. Đôi chì khám ai. Nế. Mình nế. Bà rõ mình nế. Chà bùm lộp khám ai bì nế. Xâm lạc cháu. Anh nâng mến chân tế nế. Bà chìa chún khám ai tu tiên bà tế cao tu. Rồi hốt nế khá khăn bì. Cho người miên chấp bạc bà hà chì vứt chê thần dây tàu. Bà, anh nâng nâng mến chân đi ná. Kê quam trô phiếp trầm trời kê mến tư quam trô phiếp bà krok hơi. Bà ức luôn anh khóc công ca phía cầm hô. Công dốc bị rửa ơn bụt sạc môn dây. Khám ai xa anh chân tu tiên bà tế. Ôi mê rửa ơn bụt sạc thế. Khám ai xa là anh chân thế. Mình nè. Bà con cháu chân vì đứng xa ác xa ác. Khám ai đứng xa ác bài bằng cô. Con cháu chân xa ác bài xe anh tư. Bà. Bà con cháu. Bà khám ai cháu chân cắt tiết nữa. Bà rửa xa ác tiết thôi bà. Vì riêng phlư lìa khám áo vì xa ái mà ba rư có bò lường ấy nó xa ác xa ác nè tầng bọc tầng xa ái khám ai cháu chân xa ác xa ác nè hay nè dọc khám ai dừng ní cư mình thò mà đá đi xa ác thôi cư ba miên riêng bà cài chùi bà tê chiếc dương cháu nè sất ta chỉ khám ai thế dư gọi miên tà rư áng phụt xa thế công dô gà nâng bò lẹ băng ca tì cầm ho nè kế mến tà rư áng phụt xa thế à môi chạp rừng lộp kê thamê nhớ. Anh nâng mến chân đi ná, mấy cô bà chia chân tu tiên bà tiên nó cái đau gà hai màu màu.
cái đau cả hai mâu máu nâng ở chân xâm ràm nâng ở chân vì bà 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 cửa nghiên nâng ở chân bà tập đám ca nghe khám ai thư khám miên bình ná kê từ mâu máu cái đau cả hai chú mùi nạ viên này dục tôn nâng tư sẽ cho bà tư sẽ cho máu ồ ta vì mà chạy lối với tư vânh tư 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 dân khơi thả nâng ở phương sáu nó chân tư sẽ cho rứa có chân xâm ràm rứa có chân bà lục xâm mật hai bà ca lục xâm mật bà ca lục đây trăm trâu trăm bánh đã làm thật hiện rồi trăm bánh cho cập lương bà ca phía rồi vì tôi tên này không chấp bà này anh trăm trâu thương trăm trâu được kê thơ đưa cho bọn thương biến chắc bánh miễn thiên tới ca phía anh nâng ơi đã có nhóm trong xoay tọp tới rạch tha bị bảo trong xa tí bấy cứ miễn lạ cả nặng ca phía chân nè sẽ rốc trong cầu bên đây sẽ cái đấy thay ca để mà thay bị báo tì mũi cứ đọt xá nâng xăm này giả tì pi bầm miên chôn chết luôn ảnh đau yộc bị rửa ăn bụi xa mà bật bằng tì bấy cứ cà pía chôn chết chân rồi nấu khó chế bạp nâng nông bật tế cam của chị bà ở khá nhóm chiên để dựa rọt bật trái nâu khá nông cồng của phong sáu khá nhóm túc tế nạ viên này dục tuấn nâng nhiều tế sẽ cho mới cực hai nạ viên này dục tuấn nâng nhiều tế sẽ cho kì ai mưa đăng bán tam rồi dạ trả răn này cả chân châu bái nè nè bọc tì tăng ở chân trái miền hang tùm ninh ai tay chỉ chôn chết chân chắc vay khá nọ tặng ọc nè anh dục visa ấy mà sọc dưỡng miền chế bạp này vọt chế bạp ngọp ấy nè nè có chết từ châu từ rô si từ châu từ bạc hang từ châu từ pla ả nà từ bà tay bình nâng thân chùm nuốt ôi cá chụp tia bà chì chôn khám ái từ chụp tia chúng đàn tàu bởi vì khó chấp mập dọc đây một xong rốt một ác bí vọt bất bạc gót đám bây ai chấm nâng tư bởi vì chúng Campuchia tu tèm bởi tế chỉ viên phơ ai đám bọn nó khai tư chỉ đám bọn rừng án miên tay mà nó miên lươi tới bán ai chẳng mấy nè ơn lươi tới đây cái tiếng chú ách hạ viên bà chẳng bây chấm mất cùi sau xa đài bà tức khám mông là vinh nâng mà chắc sọc bà chẳng bởi cho mặt nè à lời dân chọc bởi bị vẹn tì bì nè bởi nâng dân chuyên châu ta đó bởi bị vẹn tì mùi vĩnh ta đó lọc rương nè hôn sàn cốt chăng xong ràng xì hai cốt bàn phá nhau xa thả cốt chúc cho lâu cho lông chì mùi nâng xong ràng xì tiệt hỏi hai cốt thả xong rừng xí chỉ tuôn đất rút trao bọt là mơ rút trao là miên bọt là mơ chỉ trơn rút trao cá ăn vật chấp bắp không được tiết cam bị chỉ chấm đất ni nhóm con để cho mình chạy thả cá rút trao đang cứ hun sai nhận tay tàng thì đôi là hun sai chỉ chun là mơ rồi bóc mai cả hòm chẳng cá nơi có nó bóc mai cả hòm để hun sai rút từ sọc dưới hun sai có chỉ chun là mơ rồi bóc pol pot này bà hôn sai mình men chỉ chun là mưa rồi bóc pol pot hết ấy bàn hôn sai rồi tôi sập rồi hai bờ sân thì hôn sai chim mà nu mà đấy nơi khăn nông bờ tây Campuchia này chấm đoàn luôn cứ ắt bạch về nhẹ bỏ sải khóc treo với tê cứ về châu thằng nông cục tu sải nhai xong rồi xi đôi khnì đau xa tại quật là o rứa có dương ai để dây bàn mà giang tiệt thả với đau xa tại hôn sai nó là o trên pol pot bán về nơi chỉ mui pol pot và cắt về rốt tơ sập luôn mà sân chỉ hôn sáng đôi tập pol pot khi pol pot cầm đất tay chỉ mui pol pot đài nâng đôi khi này bật nâng vì ruộng khi này sầm lặp không ai bà đấy để xa tập hôn sáng cầm đất bị tui bị pol pot với đôi khi này bà xong đèn xí nó mà cầm đất tay đôi tập hôn sáng mà nè chạm bay rốt từ ai mà nó phơi đôi cùng con phơi đôi cài để mi phơi đôi soi giúp tử hai bà sân chỉ hôn sáng nè phơi luôn đôi chỉ pol pot hay xong đường xi cầm đất tối giờ nó còn rớt trong gì đang trầm trở hơi xong đường xi miến bọt là mưa ấy đôi hồn sai miến bọt là mưa chỉ mùi pol pol chừng vô vì giờ xe ở thì so xe mùi liên tầm qua cô mình ở đây hồn sai cô giờ xe bọt là mưa rồi bọt xong đường xi vấn tai vì ở miền ấy thế sâu lấy cái nhầm lược chậm lại đi hai tay bàn gì khi nhầm dây thả nơi khi nông ปัจจุบันนี่หุ่นสายจันทร์สองแรงสีสัญญาเมียนใบบาปริยมัตชยาบิดาอุนิตการปริยมัตตีติดสมตุตเจ้าไอสมบัติมุ่งสมตายติดมาส
Sở nhá miền bầy đài hôn sáng chân xa nè. Bác khi niên chỉ ca vị phí ở bọc nhóm. Bình mến chỉ tu sở nặng ở bọc nặng phạm sân cổ chết. Bình mến chỉ nặng nông phí ở bọc nặng phạm sân cổ chết. Hai cô bình mến dây đầm nàng ở nặng phạm sân cổ chết đài. Sở nhá tí mùi đài hôn sáng đi dây bọc ca thay chốc chlong chlơi. Chỉ mùi xóm ràng xí. Cứ sở nhá hôn sáng chọc chánh xóm ràng xí. Chọc chánh xóm ràng xí rương ấy. Chọc chánh xóm ràng xí rương prạch nhá nâng chút tự xa này vô bài. Miên nây thả, bà này dây ông pi prạch nhá nâng chút tự xa này vô bài. Xóm ràng xí chlạt chiên. Hai xóm ràng xí ban ốc hôn sáng bởi dây bị ốc á. Bạn ốc hôn sáng ở đảo. Bà hôn sáng mình đá ngọt. Bà hôn sáng mình đá ngọt. Cho ốc. Trên thật đá. Bà phố đã lấy ốc. Đôi rết chứ. Cái hay ở rết. Bà dương mình rết. Vì chẳng. Ốc đôi khỉ. Bà ốc bốc. Bà dương mình đá vì ngọt. Anh lấy xong ràng xí ốc. Hôn sáng bốc. Hôn sáng trên thật đá. Cá. Đại sở nha tìm mùi. Nơi ca bình trịa thá cứ chỉ ca cho chanh nơi prạch nha nâng dụ tự xa nâng dụ bái. Miễn nây thá, bà priếp thiếp tư hiếp chỉ nẹ đất nôm. Sẽ tất cả chết nẹ đất nôm vi nị dụ. Nẹ đất nôm ai bà tế rít chẩm ra ông trường lươn. Đào bà chí chún trường lươn hai mình bắt bóng thôn thiên thò mà chết lộ tỏi bà tế. Xong bà xí khả lăng kìa. À lời dân tiên hai Paul TP thá. Hết ấy bàn chia thà hôn sáng tránh Phật nhá đừng vô tật sát xóm ràng xí. Bị bước tại hôn sáng bàn bọc cả thà nâng chốc chlong chlòi. Bảo sân chỉ hôn sáng nơi bần to chlong chlòi. Chỉ mùi xóm ràng xí tám rút hiếp. Đôi bạch cho bọn này. Hôn sáng nơi thì chlong chlòi chẳng. Bọn tay rút hiếp xây. Bọn tay bảo sân chỉ nơi bần to chlong chlòi tám rút hiếp bạch cho bọn này. Cứ phơ ôi quạt cắn tại đồn đáp thật tử. Ai xóm ràng xì, bởi chí chân Campuchia khuyên sử mặt tập hiếp quạt cắn tại khắp bộ, cắn tại chắc bạc. Về ôi chắc bạc, rồi viên mà nụ côn ở thoa, nâng mà nụ ạc côn ở thoa, mà nụ sơ lạ thoa, nâng mà nụ ạc sơ lạ thoa. Bởi chí chân cổ lấy khuyên thà hôn sáng, ọt côn ở thoa, ạc sơ lạ thoa, xà hai, bây xáy. Bởi chí chân cổ lấy khuyên thà xóm ràng xì mà nụ tôn phốn mọt chất, xà hà chết. Cũng là thua, miễn dụt thì thua. Chân hôn sáng ọt thì. Chúng nói tì bì. Cầm giữ khá chết đọc lề nhài. Chúng nói tì bì xâm khăn bây giờ mình. Lúc bà thiên cầm giữ khá chết đọc lề nhài. Ai đọc lên mùn. Rứ đọc lên cầu. Nơi ở vây để xong rằng xí bán lược lạnh. Vẫn tại, đòi xa tại hôn sảnh, cột phân độ thật cho chân bị ổng nai. Cho chân bị đầm nai. Chân bà sân chỉ cột nơi to tăng chỉ mũi xong rằng xí. Nơi bêl na để cột đọt lên lúc bà tiên cầm dịch hả. Cột trăng cho chân bị đầm nai. Bà quát mình cho chân bị đầm nánh. À nên mình đang thời quát đây. Và tại vì thao tiếp. Vì ăn. Mà cái lẽ của nó ăn đi nè. Hai vị bông thao tiếp từ tiết. Chân. Đàm bay đọc lên. Cầm sở khá. Hai ọt chuộp bẹ quân. Chỉ mùi nâng cà phân nốt. Cứ quát tìm mùi. Trời bắt đặt tầm nẹ. Tầm nón. Chlong chlong chỉ mùi xong đằng xì sần. Đàm bay ỏi thái. Dây tăng dây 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 đó. Cột đọc lên nhé, ngân cứ chia ca sầm rách ai kẻ chăn ra bác cột ọt miên bẹp quân cho mùi phân nô xóm xí ấy. Vô cột lên chứ lục cho mùi xóm xí ấy, dây tớ. Mẹn ấy, ọt miên bác phân nô cho mùi đá ấy, anh dây tớ ấy như vọc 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 nâng. Lúc bà thiên cầm giật khá chết đọc lên nhời. Chị ta có nhóm dây lên nhé, nhóm dây mẹn. Anh ấy kia tu sả nặng, dô khích mọc nhóm, nhìn thấy dô mẹn. À lấy bóng phân nữa mà, cái từ nào rồi. Tới khôn kia tự ấy, hả? Chân!
bán chia cái xuống cá pi cái xuống mà tây chia diêm tinh pe về liền à vây đại hồn sai anh phơi nó chia diêm tại tinh pe về liền nó bay chọc mà nặng thì đã bay chọc mũi à nặng sờ rốt bó à chấm tới tí tí nó sầm khán đó bằng phồn hồn sai nó chăn xong đường si mà các bạch lượn xong đường si bánh pruôn pnol à pnol nó mình chỉ là bay gì đôi được nhom được lại tại mình bạch khoa rừng bằng phồn à trầm trầm đi bằng phồn à trầm trầm thì tham bay thả đây bọn phụ nữ trầm trồ nên chỉ mà nuôi được bao cả nặng bạc với chi chuẩn tiền mà nuôi cả nặng bạc chi chuẩn này xong xí bánh prun bút hôn sai lột một bắp lột trồ đó tập bê lột trồ chảnh chảnh bạch nhá trồ kích phụ ở lâu bà mình đòi lên cầm sạc há rồi thả vào trồ sạc dây thả chân không đọt lên cầm sạc há mà cả liếc đọt lên cầm sạc há mà cả liếc hai trồ chai bê và lia tên bê và lia phương mạch của gì cả nạn bạc sử dụng chết công tài cao đi công tài công nâng tầm nào ca là vấn đề có ra tha có chưa diêm thứ mấy bán pram cho nặng bán pram cho nặng bao dương khlắng hôn sàn thầy tập bản năng bóng ổn tên bị bản ông bao dương khlắng hôn sàn thầy chân dương công ai hôn sàn tên bị bởi lìa bàn còn chấp bắt đầu tấu ạ kết kết về dân phần mà bởi tí phí đi tầm khán cứ thạc hôn sáng bà ca chốt cháu chốt chóng dù mới xóm rằng xí cứ đời xa kết bí cá chốt chánh bí đầm này bật tốc cầm giật khá tử cứ bị xa lạc rọt thà bị báo ruột dù đi rọt thà báo hôn sáng á đôi nẹ cắt ế tử sạc dù hôn thị bông bôn đôi nẹ cắt ế tử sạc dù hôn thị khuyên giả bay khuyên đông sko khuyên rôm khuyên hợp hẹn á anh trở thân năm thị thà bí cha năm tiết nên cứ ốc cút อ๊อกกูติงมั้งอ๋อมินตอยรู้ตีฉันตั้งแต่ดอเลนกรรมสิคะให้เบอร์อัดติงเปย์เลี้ยบ้านคือติงเจ้าดอเลนกรรมสิคะวิมันเขาก็บอกสามสี่ก็ท้าดอเลนเอาแล้วเธอมาเอาปากกาท้ากลมชุบฉลองชุบฉลองตัวอ๋อมีนี่เปียกปอนยี่เรศสามสี่เย่เย่แล้วนะเล่นเย่จะบุยให้คนแซนก็ท้าเล่นเย่จะบุยเย่เย่นะอันนี้ง่ายได้จำนวนตีปีซาดับบ้าคนแซนจำนวนตีใบคือบังใบบังใบ คนสายดับเจ้าหลักบุญใบใบกอดท้าชุบในเย่จมวยซ้อมแรงซีชุบชะลอยชุบชะลองจมวยซ้อมแรงซีดับใบนึ่งตําโนงเจี๋ยได้ยึงอัดดังผู้คนสายกอดเธอแค่มาได้ยึงดังไปยึงดังไปกับเฮาแต่คนสายกอดเธอเป็นโจเป็นโจลูกเป็นเทียนกรรมสิขาได้จวบคุมในขนมเตี้ยเฟื่องไม่เชื่อยิ้มเทะซ้อมแรงซีเอาขี้ตื้อแล้วกอดชุบเย่ยะบ่เนี่ยไอ้เนื้อเย่จมวยซ้อมแรงซี บ่เนี่ยไอ้เนื้อแต่จอมสปอนด์มัดจมูกซ้อมหนึ่งซีบ่เนี่ยไอ้เนื้อแต่ซ้อมหนึ่งซีกำศขาแต่มวยอันนั้นเนื้อขนมกุ๊กกับนักปะอันลีบ่เนี่ยไอ้เธอไม่เอาซ้อมหนึ่งซีนั้นได้แต่ไอ้หรือเอาซ้อมหนึ่งซีแต่ประกาศกับนักปะตื้อเอาซ้อมหนึ่งซีนั้นประกาศคลุนดาวเชนตื้อใบติดกำศขาตื้อเนี่ยประกาศกับนักปะไอ้กับนักตื้อเอาแต่ซ้อมหนึ่งซีใบตื้อเนี่ยให้กำจัดซ้อมหนึ่งซีเจ้าตื้อเอาเลยพรูบ่เนี่ยไอ้จับซ้อมหนึ
vĩnh cả ấy không dừng cắt ấy mau làm vĩnh đấy nè để ham khoát phương ở chỗ bài nên mau làm vĩnh hãy ruột bị cúc hãy đặt nón bông cát nè tâu chi cả nặng tặng sừng cua chết thông mũi nơi là thông mũi tại này bờ tai trâu thì nia thang ót xong đèn xì bờ này hiện dây chỉ mũi xong xí anh đang thiệt anh đang xa bảy nè cứ cái hai thai cho tật xa chặt tật xa vay bằng bạc smart đầy áo thì dương đâu thì nghe mà không sai bạc thì ạch bà con nhớ mới bằng bạc thì ạch hãy xôn ra như vậy đi na tốt là dạ phê lời mới thầy nhầm thá con sán prao dự tật xa prao sẽ biến đọc cho năm tay mùi cho năm chân dừng mưa tới khơi hồng hai vậy hãy được cho này hỏi bán chỉ có không cho chân một tốt đó tại phê cho chân một tốt không cho chặt kê aoi chân nâng bà lên bộ sầm ram chôn bốc lọc bầm ra tiêu chí bầm ra chân các bọt chít bởi chúng ta mẹ đóng khuôn mặt này chân sở rốc xích đây một cứ miễn bay nâng ánh đây là hôn sáng chốc cháu bọc ca thà chốc cháu cháu lòng cho môi xòm đánh xí cứ hãy phò tìm môi cứ tránh bạch nhá nâng cho tự xác xòm đánh xí hôn sáng cây ta bị bánh bọc ọt chê ấy tê nhưng bọn thà lý thế hôn sáng cây ta bị bánh bọc hay nâng chặt đặc cục cứ miên bạch nhá tớ át tục tôn cho mối xong đánh xí rương giúp tớ sang dụ bài đi à lời dương mơ phó tàng cả ráng bị xong đánh xí ốc cú đó hơi à lời nhạc thương dụ bài cho non xong đánh xí miên bị ná nó sao là xong đánh xí cầm dự khá ta tăng bị cho năm cái bây mô
ហ៊ុនសែនមូលកោច្រកបាវស្ងោស៊ីទាំងអស់ថ្វាយអង្គមហ៊ុនសែនទាំងអស់រហូតមកទល់បច្ចុប្បន្នអ្នកនយោបាយរាប់ពាន់អ្នកដែលក្អេងក្អាងថាស្នេហាជាតិក្អេងក្អាងថាយុត្តិធម៌ក្អេងក្អាងថាស្អីណាក្រុមអាត្រឹមត្រូវណាត្រូវហ៊ុនសែនកំចាត់កំចាយហើយសល់តែមនុស្សម្នាក់ទេមនុស្សពីរនាក់ទេគឺសំរងស៊ីនិងកម្មសខានឹងឯង ចឹងគាត់ចាញ់ប្រញ្ញាចំណុចទី2បញ្ជាក់ថាលោកប្រធានកម្មសខាជិតដោះលែងហើយប៉ុន្តែហ៊ុនសែនគាត់ត្រូវតែថាឈប់ឆ្លើយឈប់ឆ្លងពីព្រោះចង់ដោះសាចង់គិតចេញអំពីការភ្នាល់និងការចុះចេញពីដំណែងជិតដោះលែងហើយចំណុចទី3គឺគាត់ចង់ប្រាប់អាចដែលយើងមិនដឹងចង់ប្រាប់ទៅលោកប្រធានកម្មសខាថាត្រូវតែទាត់សំរងស៊ីចោល ព្រោះខ្ញុំអត់ទៅធ្វើការអត់ទៅនិយាយជាមួយសមរង្ស៊ីបើណែឯងចង់ឲ្យសង្គ្រោះជាតិដំណើរការចង់ឲ្យកៅអីតំណាងរាជចង់ឲ្យនីវិញត្រូវមិនត្រូវឲ្យមានសមរង្ស៊ីបើមានសមរង្ស៊ីគឺសង្គ្រោះជាតិងាប់ណែឯងជាប់គុកហាមធ្វើបំរត់អ្វីអ្នកហាមធ្វើនយោបាយកៅអីនៅតែគណៈបកជាជនអានឹងអាចសារនឹងប៉ុន្តែអានេះវាជាសង្គ្រាមចិត្តសាស្ត្រទេទ្រាំឲ្យបានយើងអត់មានរបស់នៅក្នុងដៃមិនណារ៉ាន់នឹងចាន់ស៊ីវ
ជាអ្នកកាន់អំណាចយើងអត់ភ័យខ្លាចបាត់បង់អំណាចទេអញ្ចឹងបើហ៊ុនសែនក៏ព្រាមអីក៏ព្រាមទៅកំពុលទៅតាមអំណាចបើយើងដាក់ចិត្តម្នាក់សិកាថាតស៊ូដើម្បីជាតិមាតុភូមិកម្ពុជាហើយគឺតស៊ូដើម្បីជាតិមាតុភូមិកម្ពុជាមែនទេទោះនៅសល់មួយនាទីត្រូវដាច់ខ្យល់ស្លាប់ក៏ដោយមែនទេត្រូវតែជំទាស់ត្រូវតែប្រកាន់គោលជំហរផ្លាស់ប្ដូររបបនៃការជំនិត ឥឡូវមានបំណងថ្ងៃនេះសោកស្ដាយប្រិយមិត្តអំបញ្ញមិញនេះប្រិយមិត្តនៅវគ្គទី1បើសិនសោកស្ដាយបងប្អូនយើងដែលគាត់ចាក់ចេញទៅបាទនៅវគ្គទី1នេះមានប្រិយមិត្តយើងទស្សនាមួយចុចទំព័រយើងអាចថាពីរចុចអញ្ចឹងដល់ពេលវីដេអូយើងបើកម្ដងទៀតទៅប្រហែលជាបងប្អូនចាក់ចេញហើយ ឆ្លោយឆ្លងជាមួយសំស៊ីដែលបងលេងមួយសំស៊ីដល់តែលេងដាក់អីលេងដាក់ចុះចេញពីដំណែងដល់លេងចាញ់សំស៊ីរត់លេងលេងជាមួយលោកទានកម្មសិក្សាចិត្តដល់លេងហីមិនអីទេអបអសាទរបាទមកពីដាច់យូពេកលោកគ្រូបាទដាច់យូវាអ៊ីនធឺណិតបាទខ្ញុំអត់យល់ដែរមិនដឹងជាមូលហេតុអីបាទថ្ងៃនេះគឺប្រធានបទល្អសែមយុធារីនិងខេវិនសួងប្រធានបទល្អហើយប្រិយមិត្តយើងទស្សនាច្រើនមែនទែនបាទ រ៉ាន់រតនាមូលហេតុនេះហើយលោកកឹមសុខាបិទមាត់លៀងស្រីរ៉ស់លែនយកបាទសែមយុធរីខ្មែរអង្គរចូលស្ដាប់ដឹងបងងក់វាងហ្នឹងបងងក់វាងអត់អីទេបងដែលយើងនេះទៅយើងផ្ញើវីដេអូទៅកាន់គាត់ទៅហើយមានប្រិយមិត្តជាច្រើនគាត់បានកាត់នៅចំណុចសំខាន់សំខាន់គាត់អត់ចាក់ទាំងមូលហ្នឹងក៏ល្អដែរបងគៀងគ្រូបាទគឺកាត់នៅចំណុចទាំង1ចំណុចសំខាន់សំខាន់ហើយយកទៅចាក់ផ្សាយ สตรีทรีลูกครูบัญชื่อชื่อแม่บ่ามาสรีมดักกองใบเพะไตรวงเตนาวชูลีบ่าคนแสนจังโยกรุยคลุนคนแสนกบรถในรถเตนะเนี่ยซ้อมซีจับตีนเชื่องมาไว้บ่ามีรถเลยนะพนอทมพ้องบ่าลูกครูกิดปรุงเปลี่ยนสันติพิธีกรองปารีเฟอร์ไอระบบคนแสนอัดบานตีวันนี้จีสมนุอสังคมบ่า ធម្មតាកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីគឺរយៈពេលឆ្នាំ1961ប៉ុន្តែការចាប់ផ្ដើមនៃការចរចានឹងប្រហែលជាចន្លោះតាំងពីឆ្នាំ1985ដល់ឆ្នាំ1986ដល់ឆ្នាំ96វាប្រាំបាទ6ឆ្នាំហើយច្បាស់ឆ្នោតឆ្នាំ93អញ្ចឹងវាចូលដល់8ឆ្នាំបាទ8ឆ្នាំជាទូទៅបើសិនជា គេអស់សង្ឃឹមគេចាប់ផ្ដើមចរចាគ្នានៅឆ្នាំ1985គេមានទស្សនៈដូចប្រិយមិត្តយើងអបាញ់មិញហ្នឹងគឺគេឈប់ចរចាហើយច្បាំងគ្នាឬប្រទេសកម្ពុជានឹងត្រូវយួនគ្រប់គ្រងមួយចម្រៀងបាទហើយដោយសារតែមនុស្សមិនចេះអស់សង្ឃឹមនឹងហើយបានជាទោះជាច្រើនឆ្នាំប៉ុណ្ណាក៏ដោយគេត្រូវតែតស៊ូជានិច្ច
đối với nhóm bạn được làm hơi thả bởi dương khăn hôn xe lấy hơi công đi xong khẩm rưu cổ đi xong mày đòi thơm miên sẽ cảm bộ phim ở sọt bởi dương đi xong khẩm đi xong mày trăm hôn xe bẩn tọ lực thị bởi chuyện tập bắt tay đó lên cầm giá khá ôi xong khu chết rốt lắng vinh bởi cron tay ổng quý sốt từ sợ đây bọt sốt bọt bệnh chi sốt cầm nạp tam Facebook rưu cổ ổng bì vô nêu ở cái đó lên cầm giá khá anh nên cứ dương tư ở rùi tì bạc chẳng đôi khi đấy เรื่องสถิติสัญญาสันติภาพในกรุงปารีสในเดือนเมษายนปัจจัยวิ่งเหมือนเมนโดยที่สบายเชื่องในยังโซ่ไปบอกเจ้าบอกเจ้าเลยทุกโซ่ที่วิ่งเหมือนเมนที่เรื่องเงี้ยด้วยการกัดบอกยังตีวิ่งเหมือนเงี้ยด้วยการกัดบอกยังตีบอสันจีวิ่งออกมีประสิทธิภาพมันเนี่ยมาเล่นหุ่นเซนมันจำใบฟืนออกถนัดนั่งตีมันเนี่ยหุ่นเซนมันจำใบพัดโดนลูกประเทศกัมพูชาปีเนี่ยนี่ปีปีต่อเปียงทะลงบอกเตี้ยมันจับ มันจำใบดอกเลยมีสวรรค์ดาราเตียงมนุษย์เตียงดอกปีเนี่ยมันจำใบซอกเฮงเจงลิขิตทาสมเอาสังคมสิเวิลจบทัวร์สกรรมแบบพี่มันใบจูนน้ำนั่งมันจำใบหุ่นเซนต์ดาวโยชัดกรรมกอที่หุ่นเซนต์ดาวโยชัดกรรมกอซอกเฮงยกชัดสังคมสิเวิลบ้าหุ่นเซนต์ดอกเลยมันนู่หายหุ่นเซนต์นึงพุทธิกันไล่ไปลูกประเทศกัมพูชาเมาหนี้หุ่นเซนต์ดาวตัวยกชัดไปจีจุนดาวกลายปฏิใจลอยรอบเลียนดอลลาร์เตอร์อเมริกาเอ้นึง คือดำใบแต่คลาจากกล้ปรุงเปลี่ยนสันติพิบิกรมบารีนั่นนะเวียนมีอัติปุลแต่กล้ปรุงเปลี่ยนสันติพิบิกรมบารีเวียอัตมีอัติปุลหุ่นแสงก็จำใบฟื้นจังเตยก็ฟื้นอัติปุลปอดปอดหรือก็ฟื้นอัติกำจุงอุ่นดึกแรงจึงแต่มาดองจบปัตย์ไปสู่ทำมีอัติปุลแล้วมาดึกทนังดึกทนังยิ่งดักปัดปักกัดปรันเลยเวียอัตมีนเตวิตรเอาการยึงปรังได้นะบัตรสันยึงคลัง วิหุ่นไซน์วิไคลหุ่นไซน์กดไคลจังเตอร์บัตรสันวิยึงสาวหุ่นไซน์ยูปัตย์ยูนึกชาติวิกงแต่ดาวเตะบ่าจังอันนี้คือบอมโอนเตรียมสังคมจีนในตัวจีอย่างหน้ากระด้อยบัตรสันจีหุ่นไซน์งี้ในไต้หวันพลับโดงี้เตี้ยอย่างหุ่นไซน์ดาวตามพลอยหล่อกรุบหลุดที่ไปจีตะปไตยนู้มันจำบัตรเต้ากาสมัตต์แต่พิบมนุษย์พวกด้วยกรรมสิกาซ่อมหนังสือเถอะไอ้เนี่ยไปเฮลจี ไปเฮลจีเน่ไกรมีไพศิพานไอ้นึงวิลเลียมกังต์ตะปดดูละเฮ้ยไปดาวิซาแต่คนไซน์นึงคือเหมือนงี้เหมือนแม่นจีจุนประชีตะปไตจีจุนประดักกาดอสาฮันเนี่ยดอกคลั่งคล้าเนี่ยขนมปิพุกลูกเนี่ยขนมประเทศกัมพูชีมันเนี่ยเติมยืมเตากาเป็นแบบนี้นั่งเตากาดำมีสมัติภาพผู้ดำไปตีนประเทศกัมพูชีจันปิจุนประดักกาบ้านคนไซน์งี้มันลังดูจึงเกิดเถอะ ก่อนหน้านี้พิกัดโปร่งเพียงสันติพิบกับปารีอาจเฟื่องหุ่นไซน์นั่งจ่อจันอาจเฟื่องหุ่นไซน์เรียบจำการวัชรธรรมเต้าจำใบเตยการมาดูเมียนสมัติพิบเต้นั่นเองแต่เปิดสระนั่นก็อาจเธอบานนะบ่าสุพิบอดศพปลุกโดยใช้เมียนบานกาไอเอสระดับสำเร็จปลุกบานเตี้ยมันเนี่ยใช้ปลุกอย่างไม่เต้สระดับสระบโยเลสุพิบอดศพ สุพิบอดซอกสำหรับลูกครูโยนเลยเนี่ยกดปรับทับปรุงโดยใช้เมียนบานกายแล้วชลอยมามัดเต้อันนี้ชลอยลูกครูมือสำหรับครูโยนหรือมันโยนชลอยใครเนี่ยอันบาดแวนใหญ่เรื่องสู้คิมสู้สำหรับยมโยนอ่ะชลอยมัดมือโยนหรือมันโยนแบบขยมแอนจอมขยมแอนแบบอ่อนเต้คืออ่อนแต่ไหนบ่าปักซีนาวุฒิดอกเลยกำศิขาปุ่อัตรมเต้าทะเลเชียมงอพายลูกครู อัตรมเต้หนึ่งจริงกับควาลบ่าอัตรมเต้หนึ่งจนมันหลอมคือชีมันนุ่งรบกันนักปะปีชีจนเต้บอกโอนมันเนี่ยชีมันนุ่งรบกันนักปะปีชีจนเต้มันแม่นชีมันนุ่งรบกันนักปะสกุลจิตเต้บอกโอนติ่งยุติเฮ้ลูกคุณเนี่ยนั่งคืนคลาสนัดสแนลจะมวยลูกประเทศกัมพูชานะยิ่งใส่เจ้าโอนปรบกันตัวบกวนนั่งสนัดไอจิงก็เต้าชีกันนักปะปีชีจนบ้านฮะไอเจ้าไกรมีเนาะ ไกรมีมันเวรบรอเป็นเวรบรอกันนักปะสติมันนู่จมวยลูกประเทศกัมพูชาในการกันนักปะสติมันนู่มันตอนจะบาดโจจมวยกันนักปะซ้อมหนึ่งซีบังเกิดในกันนักปะสังครูชีตนึกเมียนมีนลูกประเทศกัมพูชาไกรมีเกียรติสกุลเซินซงเบียเวรบรอแต่งบุญรบกันนักปะเนี่ยเมียนปีนาสนัดจีงสนัดจมวยลูกประเทศกัมพูชาเชียงไกรมีเตี้ยกงแต่กบฏเนี่ยเรายังเมื่อเมื่อเรายังเมื่อกงก้อนกงก้อนประเทศกันนัก ซ้อมหนึ่งสี่ประเทศกันนักปักซ้อมหนึ่งสี่กงก้อมอนุประเทศกันนักปักซ้อมหนึ่งสี่ให้กงก้อมมันชิมเหมือนไตรจอนปุ๊จัดตุ่มตะเกียกระรบจัดสนับจมูกกันนักปักสังกูชิตก็นั่งแต่ขบอดเนี่ยแต่บ่มราหุ่นไซน์
cho riêng ấy công dốc bong ôn là trăm trâu mùi chùm nuôn mình nói công dốc bong ôn là trăm trâu mùi chùm nuôn đó từ dây thấy bong ôn là trăm trâu khắc hơn nhà sân đất mùi hôn sân đất mùi cầm ra cái công dốc sân đất một tha cái nạ bạc bà chì chân bà ơ mà nụ chẳng ngay bà đôi ngọc vàng á anh ấy từ dây mấy cái sân đất bà đôi soi dịp hiếp từ dây mấy cái sân đất vì tôi đây mà nụ này kia cầm ra khá nâng anh đây những ai bảo bàn à lời dừng xu mới cái nạ bạc bà chì chân nè bộ răng hay nâng nốt rọt tần nà cái nạ bạc bà chì chân đó nè kịp chì diếm thương mạch kịp chì diếm tu đủ tu vì chú thọt nè cho chôn hai bà sân chi cả nạ bạc chuông cho chôn là miên âm lây ấy với tôi cả nạ bạc sân cổ chết cho chôn hai bà cả nạ bạc sân cổ chết để cho chôn nâng chi đầm nang riêng thật tiết anh kịp sai thì vì sợ bài à lâu dương kịch mở mà nế bà đầm nang riêng cả nạ bạc sân cổ chết khá có thể cho chôn cho mùi cả nạ bạc và chết chôn này à lâu dương mơ mơ công quắm chất đặt cho mùi lục của thiên xàm rảnh xí nế có công nơi để có bát xàm rảnh xí công cho anh nâng bảo tha nế à dương mơ mơ cái là mỹ cho chết sanh chỉ mui năng lục và thiên cầm giật ha có cung tại tại cho châu chỉ mui năng hồn sen ôn pro bằng cát lục và thiên cầm giật ha trên bị tây mà đai tại mũi chim tại mũi có cung tại các bọt bom cái lỗ này tại cho châu nên hãy cho rừng ấy bỏ khỏi nơi bom ôn là trầm trâu thọt ruột chỉ mui cầm giật ha và rừng ấy đây mình ai các bọt cầm giật ha bằng bay bằng bạc sầm quan là mất cầm giật ha xong đang xì bán thì bán xôn đã ra có ai thử bán đây công mà chưa xôn đã ra bị bao xôn đã ra phơi rương sắc cam bập hiệp bớt bớt trắng nước bọt bớt đại cá chỉ muối xong rồi si cầm sắc khác quan trọ thành bao xôn đã ra bắt đầu tư tư quan trọ chun bớt đại cá lướt cầm bút chun bớt đại cá xôn bong ôn dốc sẽ bay chuyến cúp có ba từ và cả chỉ xa thì là nặng chè cúp có ba từ nói đấy hai công túc chất nhom mà rồi phe rồi mình bạch túc chất nhom rồi phe rồi đi chưa chạy lưu sẽ cầm một hiệp nè bảo ngay bảo nhóm nơi tay bần to sẽ cầm một hiệp là đổ rồi bỏ bạch ca bóng ôn nơi tay của ông trâu bảo ngay nà mùi nhóm chúc nè là đổ rồi bỏ bạch ca bài tư chị ông các bà bầm ra chun bạch ca nâng bầm ra bỏ tế chân đôi cả nạ bạc và chi chun anh nâng bóng ôn cúp các bà mà sẽ bài trường thân mà dân công công dây mặt chặt thái vì thử vì che vì cho vì ăn miên tì chân bàn này nhóm nó chôm dòng ad nâng đài và mong khi công lược lại than nẹt chất chỉ mũi cầm giật hai nẹt sân đất chỉ mũi xong rồi si kia này dây cả nặng bạc phải chỉ chuẩn ba nẹt nâng mình sân đất chỉ mũi cầm giật hai hơi nâng xong rồi si cho thương mấy một cái lọc bàn một cái đài cho soi giúp phim một cái lọc chuẩn thì do thằng nẹt chật này bởi cái ai cho em chạy yên được cái lọc biết tại em chạy yên là thì hó đấy nè nếu mà sân thì cả nặng bạc và chơi chốn ai cho anh trẻ yên mua sọc húa vừa và trang dòng một suy tiết ủa nó bị rất là cha với bằng hai cái phép bạch bạc chấn bởi cả na kia cả lóc kia mà đại vô mà nuốt ngày thì cái chỗ mà nuốt đại bom ôn vô thá chỉ khnì là bao dương được ảnh chấn khnì dương rừng khnì kì cái chỗ mình chạm mà đòn tiệt vì ở là say từ lừa rút thoát vì ở là say từ lừa mũ vì ở say từ lừa áo vì ở là say từ lừa bị tê vì ở say từ lừa sự cam một phép cả nặng bạc và chơi chốn có đòi mộ cái nạn bạc và chia chun cả đời ao cái nạn bạc và chia chun cả đời hai cái nạn bạc và chia chun cả đời ao tài quát quan tro bỏ cho nâu ở cái nạn bạc sang chết anh đang sang kêu chết anh cái nạn tắc ao với mộ đang về ca quan tro vì thật là không chết đang sang cam một phim nên nè đang cái nạn bạc sang kêu chết cả đời mộ sang kêu chết cả đời ao sang kêu chết cả đời sống đây thà khi nhông chi sẽ cam một chôn rồi kêu chết cả đời bàn tay áo thì phơi ca bấm bay bấm bạc cầm dịch hà xong si anh nó bấm rào hồn san chi cái nạn bạc với chi chôn cái nạn bạc mùi ọt vua đòi mộ hay đừng ao tê ọt vua đòi rụt thọt tê nên cứ vua đòi tùng vơ vua đòi sẽ cam một hiệp nâng chăn tiện bá sẽ cam một hiệp nâng chăn tiện nè nụ bấm rào ơi cu bạc cuốt anh nâng chỉ ni rồi bạc cu bạc cuốt bất tu bấy chi là nút miên mũ miên áo thọt rút chỉ môi xong là gì cả đời nghe cho bạn trẻ rước ấy kiểu sất ta ái cả là đại bà hãy nè bạch nít tên ái mấy chú mũ xây kia đi bà kì nhóm xu mấy chú sẽ đạp nhóm chú lỡ nên có thả lao ấy dạy em xì vốn bà dạy em xì vốn bây giờ mất nhóm lại đi dây bàn mơ đi sống tu miên bây giờ mất môi chùm luôn có thầm mình có thao lực cừu mà nè an rụm lông nè ọt an sầm nu rồi bóc nhom sao mà nè ọt an comment rồi bóc nhom sao mưa rụm lông là hốt khó hài liệp bò
เอาแต่จอมขยมอ่านออกเฮ้ยปริจมัดเนี่ยขมันรบกวนเนี่ยรบรวยเนี่ยลื่นนะขนมกลมลงปีเด็กขยมหรือเจ๊ขยมบัดมือเตะไม่เนี่ยมือส่งใบแต่เนี่ยมีนมือสกู๊ไอ้ดอมเองจะเอียงก็โจลวกขยมได้ดังเตะดังเลือกเล่นแต่ขยมดักมันได้จอมจังไงบานจีมีนกาซอมแต่เนี่ยสายตัวเรียงขยมจีมวยหนึ่งเนี่ยมีนมือสกู๊หรือก็ไอ้ดอมเองจะเอียงกันนะขยมปรังมือ ให้ขยมปรับบองปะโอนพองมาบุพานีเข็นขยมท่าบะคืนจุยปรับขยมปีพรุ่งบ้าปีพรุ่งวิลื่นจังขยมอ่านเหมือนจอมเตะจังสมคันเตะเพย์ตู้จุปุปเรย์จมัดบางไม้เนี่ยก็ชลาวิไฮเนอร์ได้บองปะโอนนีนาวันนีนาวันบริขยมสู้กอดท่าสนับขยมยุลออดบ้าขยมรองจำจำลาวิขยมบ้านอ่านขมันระวกอดท่าสกายปรุ่งขมีนบานกา อันนั้นคือมันทายได้คือมันจุลไล่ปีหนึ่งปัตตาคือมันสู้กอดเพิ่งเตอร์สนับคือมันจุลออดอัดคืนชลาวิตีบ่ารถบัตรได้อันนี้ชลาวิตีบ่าบอกอัดคืนชลาวิตีมีในท้ากอดรถได้สนับลูกครูการพนักกำหนดบังการจำแนกบานชาวนาเจมส์สตีเวนจำเรียบสัวดีดาฮัตเชียเป็นไตขนมกรุบละอ่อบัตรไทยวิริโกนขมายล้อมันเต็มบ่ายังเชียกรุบกรุบเตอร์บ่า วิดีโอทีปีนี้มันเซอร์จิมีนมาดูเมื่อได้บางมุนนี้วิดีโอยืงมีนมาดูมือจะรำไปใต้กูสอบสดายอินเทอร์เน็ตดัดสุเพะผู้บางสนับลูกครูปจีอ่างใส่ถาเนี่ยโซเมรินโอ้โหจะโซกันนะเต้าหน้าเล่นลูกประทีนกรรมสุขาลูกประทีนกรรมสุขาดีเจถามันชลุกมันชล้อยมันฉลองลูกประทีนกรรมสุขาบานเต้าจุนประดักเต้าอัญญาโทพนมเป็นจับครูนัดไงที่นี่ไงเป็นนี่หายเต้า เต้าปีนุกมาโนนี่สมบัติเลยลูกประเทศกรรมสขาชี้บรรทวนลูกประเทศกรรมสขาบ้านใหญ่ถ้ากวาดคือจีเนตต่อสู้อัตถังสามันยกขมายเชื่อสตรีลูกประเทศกรรมสขาได้ประชังได้ขาดเนื่องในยูบายเมียนไอยังอ่านเมียนไอไอไอ้กุยทั้งกุยทายังตั้งวิตโต้แต่เฟอร์สิกามาเพียบเฮ้ยสิกามาเพียบวิตโต้แต่บังฮางกำลังบังฮางใส่ดมเฮ้ยบังฮางใส่ดมวิตโต้แต่เก่ามันดื้อ ประธานเดือกลายประเทศวิโตตานเดือกบารังวิโตตะทุ่มมันแม่ลิขิตมันเนี้ยปีเนี้ยตะทาหุ่นซ้ายมันกลายเท่ให้ดำไปเอากำลังท้องวิโตตะมิ้นเมดักหน่อมมันได้ใส่ยุทธรีมันได้โซเวียตมาแต่เมดักหน่อมแต่กันน่ากำจัดกับปัวกำจัดกับมาแต่อะไรสู้โซนระแต่กับมันดึงมาสกบารังเอาไปประจุบานอ่อนอ่อนเต้ประเทศซอมซีไอ้กับมันดึงบานแบบปัวนะซอมซีไอ้ไอ้หนี้ยัยทับประจุในปารีสมันดึงเติมแบบปัวเนี้ย ประเทศประธานโซนระมันนึกอัดเตอร์เต้มดอมาเพย์เนี่ยพองจังบ่บองโฟนกับเต็กซอมสีมีในสมาร์บแบบราหุ่นใส่เนี่ยให้จองไอโซนระตือตือหาวมันนู้ไอขยมมันตือหาวไอเต็กขยมปราวซอมสีให้มันเนี่ยประเทศซอมสีก็เตอร์เบรกก็เท่ารกมันนึกปีปอนเนี่ยปีปอนเนี่ยแล้วประเทศโซนระตือมีดอกเนี่ยไอตีดอกเนี่ยนั่งตือหางกับติวมีนพิญิวเซ็งเซ็งเทียดคืนเนาะหรือกูมาไอบ้ามึงกุยรวมต๊อกหาวกี่เมาเทียนนั่งนู้ ยอดมีนแต่โอ้ตีนมันนู้นแต่ดักนอมันนู้นไปบานตีจังบานถากำลังระบบซอมเหล็กซีเด็กคลั่งในหุ่นแสนตัวแต่คลาดบ่ามะมิสเตอร์นักคานมือจูไฮอีสเรตมวยจดใบบ่ามวยจดใบปีมนุกุมวยจดปมบุญบ่าสนับจะร้อนซุยตรีการกำเนิดบ่าบ่าเตอร์นาวไฮบ่าแต่มันเนี่ยอับบานไม่นิสไรเล็กโกนขมายหุ่นแสนฟื้นโยบายโอ้จันซอมสิได้ คนสายกระตือปีบานบ่ให้หนึ่งจับจองอัดเจไอตีให้บองโอนมือในโยบายคนสายนะครุบสมัยกาลกดปลาแต่กุ๊กให้หนึ่งจับวัดดำไปกรุกรองนายด้วยปลปดขยมจองอังกุยสนับตะครูในใจพิจารณาปลุกน้องลายกับเมาส์สำหรับขยมเสบารมไปจำเรียบสู้รมไปบ่าเสื้องบูชีในปีได้สำดักคนสายเลนฟื้นจีนในดักน้อมตาในโยบายประเทศขมายปลายปลุกบ่าละอ้อยังเกิดมือ มันเนี่ยประเทศกัมพูชีสมบูรณ์ทุนทีนมนุษย์ละอ้อละอ้อบ่าให้มนุษย์ละอ้อละอ้อเตียงนุ๊กคือรองจำแต่เมย์มาจัดละอ้อแต่ดักนอมหนึ่งบ้านเป็นเชิงสมัติภิบคนแสนคือจีเวดดักนอมแต่ยังดังสารพัดจิตจุนประดักกาจังมนุษย์บักกันน่ารู้นักน้องระบบประดักกาหายมนุษย์วิริมีนกาเพย์คลาดในปีใดมนุษย์มีนกาเพย์คลาด ปีนังไงมนุษย์วิมีนและกันนักโดยสัตว์แสสัตว์เกลือเกียงโจลกราวเกียงเจนกราววิอัตมีนสไรพิบในขนมกาเป็นเจนสนาใดตีสนาใดกับมัตราวิตัวแต่คนมันนี่เนี่ยบันเจนบ้านไปเจอจนขมายดูเต้าอัดอาตีเนี่ย
thôn bản ní cái thứ tu về như chân tư cả ma về như xóm thông như chân tư rom vùng trào trên kia chân tư cứ ở vây ở vây từng ở từ promote bắt đông từ sạch xa lục hết sạch nhiệt rồi bắt hồn sai từng ở hai ca được non bạc tì rồi bắt quạt những việc đang sạp hỏi cứ được non bạc tì bẹp gà hậu thà bẹp kru sa nhìn chung bẹp ở mai tây ca được nữ bạc tì của rể hàng trường do bạc tì cam bạc chia từng mũi thưa chỉ cam bạc sứt rồi bắt luôn bản men thưa chỉ cam bạc sứt rồi bắt bạc chia chun cam bạc chia men bằng rau tì à lâu dừng khơi nhá hôn mà nét chỉ mấy bạn chia cá con tuột bắt tay tề hiên rồi bắt hôn mà này bài chia tàu cà pịa đầy trần lan rồi bắt chiết nước tàu cà pịa đầy trần bờ sân chỉ đầy nâng chỉ cà vi để dục tôn trầm trâu sọp cho bắp trăm bạch miên tề hiên tàu cà pịa tự ấy vì to tay này anh phẳng cái bàn dục gặp lương tân mù là hết ở vây bàn chia bụng bồ ly hôn sáng chập bàn trần cái này nít bây giờ mất nè nè quạt xu nhom khmai ông cổ và dắt chanh bao ông thọt dắt chanh bao ông thọt chắp bàn chân bì rồi nè ta bị chun tơ vinh tàm nè á bộ pha khèn nâng rung bầy ba bị chun tơ tam cặp pal ta cặp pal nè đặc từ ba bị chun tơ tam yun ha ta yun ha nè đặc từ pi rồi nè trâu ca yun ho mui mà nè ảnh hai bộ đất từ tam yun ho ta nó na chênh thay sở bột yun ho vì tôi tại khơn yun ho rồi tha bị bà chân ho pi bà tế chân một đất từ được tôi ba mình chân tế cứ kì hào thả chập thọt ru ao dương plech ai bộ nâng trâu bán lên đó lên phương sẽ cầm một phim đó này chẳng bằng phố này rương đánh chân đánh bộ xâm ram khô chất bạp á cứ nghe bằng phật á à, nụ vọt chất bạp ở bàn trầm trấu cứ bộ nâng rút ô tô mà tích ớt bạch đánh chạp không á à, nụ vọt chất bạp bàn trầm trấu cứ dàng mạch thì hơn khi nhóm tham mình chấm nu ở cá chuột tia bị chia chun khmai chặt bị chia chun khmai đã cốc dương tới chuột tia chân vĩnh đá về rục một khối cho mập nhưng mình chuột với thế dương tới vùng miên dương thử đánh dương thử đó nên anh chỉ tê sẽ cho được cái bồ nâu ba bồ nâu sầm an lựa ấy ba một tê sẽ cho cứ tia sầm nát miên sầm tha kia miên nơi bồ man chúc thử tới vĩnh ăn miên một đế trăm trai rộp cho nắng một phượt tiền một bạc hàng cái tiêu bạc hàng lộ sáu bảy trường bạc hàng co bạc hàng bài bạc hàng sara nước sông này nè anh đang bị chia chun cái máy thua ban dướng từ tua tại nẹt thì cho là nẹt vì nhục thì bởi vì nẹt vì nhục tuấn việt đại miền trung hơi nẹt vì nhục tuấn chấn mình men một từ tại ngày đi tê một chiến sàn rồi thằng mấy cái máy dướng luôn nơi sọc sàn sáu bảy chật chỉ bôi được nẹt vì nhục chấn hơi sáu bảy chật chỉ bôi được nhiều thì sẽ cho chấn tái dướng ắt sáu bảy chật chỉ bôi được chân sầm rám một lần đám ca nghe cái máy thua nãy bà nhóm giờ thật bà rất bận tâm cho bà nâng cùng áo phụ đặt chân sầm ram nâng miên ở các bà hang bà phụ nâng bà hang ở bàn bà phụ nâng rosi ở bàn nâng không sọc cái bài